Nyob zoo rau txhua leej txhua tus na yom, uas hmo no kuv yuav los tham txog hais tias cov vitamin es nws ua tej ntsiav li no nej noj tsis tau na yom, nej yuav ua li cas es nej thiaj li noj tau na yom. Nyob li ntawm kuv tus kheej mas nws ua tej ntsiav li no no ces kuv noj tsis tau na. Lub ntawm no ces yog cov uas vitamin lawv hais tias Ntsuj Plus no yom. Cov ntawm no ces nws ua ib ntsiav ib ntsiav li no ces kuv noj tsis tau na. Ces yog li ntawd no ces kuv thiaj li muab cov txiv hmab txiv ntoo no no, kuv chais qhov tais ntawm no mas kuv chais noj xwb yom, tab sis kuv muab ib qho me tso rau hauv lub ntawm no na, rau lub no ces yuav coj mus zom ces ntawm no na yom, kuv twb muab ncho tag rau hauv no lawm na. Kuv twb muab cov vitamin no na, kuv twb muab ncho tag rau hauv lub no lawm na. Yog li ntawd no ces kuv rau ib qho mis na yom, ib qho mis tso rau hauv. Rau li no ces coj mus zom na, coj mus zom ces kom nws sib tov ua ke thiab do ua ke kom tag na, ces no mam li haus na. Ok, ces kuv coj mus zom lawm na. Yog li ntawd no ces no qhov no ces coj mus zom na. Zom na ces kuv nyias lub ntawm no. Ok, thaum kuv zom tau na yom, zom tau ces nws mos mos li no lawm na, mos li no ces cia li noj xwb. Yog li ntawd no yog tias leej twg noj tsis tau no ib yam li kuv no ces nej muab coj mus zom li no noj na yom, ces nej thiaj li noj tau na. Kuv ces kuv noj tsis tau yom, ces kuv thiaj li muab zom li no noj. Yog li ntawd no ces kuv qhia li no xwb es nej mus xyaum ua noj thiab nej xyaum saib nej puas nyiam na yom. Yog tias nej nyiam no ces mus ua noj. Ok, ces mus noj na.